Para ini, ang mga torpe nga pirmi lagi na agi. Hayop-yop ang tinud nga pagpabati. Waray Upay TV, pag-subscribe na! Chachata! Ginpapaagi ko, lahing jok-jok ang storya. Basi diri mohi, ibaroan an pagpabati. Kung magkatawa ka, nalilipay ako. Pero hasulot, ikaw laan agbugma. Kada adlaw, pirmeta, nag-iiristorya. Waray kahibarohan ag ginaba. Kahuna mo, barkada laan tanan. Pero gugma na ini nga diri maintindihan. Usahay karuyag ko magsuma. Pero nahadlo ako mabalibaran. Basikon mahibaroan mo an tanan. Mawaraan aton pagkasangkay. Ginpapaagi ko lahin joke na storya. Pero higugmaon ko sikrito hiya. Karuyag ko la permi, ikaw na lilipay. Bisan hakahumanan imo laak sangkay. Basta makita ko an imo pagmisi, nalilipay na ini nga kasing-kasing. Bisan waray paglaoman an aggugma, magpapabilin ako nga sangkay. Kung may problema ka, aadadayon ako. Kung may kalipay ka, naupod liwat ako. Waray kahibaro nga kada kumusta. Nagpapadasig hana kasing-kasing. Kung may laing nga imo inhihigugugma, ako ang siyahan nga mapakpak. Maski masakit haak pabati, karuyag ko lang nga malipayon ka. Ang gugma usahay diri kinahanglan nga pirme masuklian. Aning polapante tinud ang pagpabati. Bisan waray kapalit. Ginpapaagi ko lahing joke ang storya. Pero higugmaon ko sikrito hiya. Karuyag ko la perme, ikaw na lilipay. Bisan hakahumanan imo laak sangkay. Kung diri man ako ang mapili, diri ako masisinaha imo. Kay ang tinuod nga paghigugma, marunong magpalaya. Bangin may adlaw nga mahibaroan mo ang tanan nga at ginlihim. Ngan kun waray nga good paglaom, padayon lagi hapon ini nga kasing-kasing. Kay mas maopay an makigugma. Kay han waray good na
Waray ang joke amulan paagi para may tago ang tinuod nga gugma. Pero ang kasing-kasing, di good na kakayoke. Cha-cha-ta! Waray Upay TV! This structure is designed to run about 4-5 minutes at 5 AM with the air. With it eating courses in el estureño